Maju. Alhamdulillah sampai. Mau malah saya. Ibu lagi suruh. Hah? Ya juga deh. Ulung gula ada nah kan. Bukan lah wajib ini. Ya wasnya. Maju. Selamat pagi, salam sejahtera buat kita hari ini semua. Di tanggal 1 Januari 2020 tentunya bertemu lagi dengan saya, Bang Eru, dan saudara saya, Bang Syarif. Kita sekarang berada di Danau Tandralili. Amazing guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Tandralili. Salam sejahtera untuk kita semua pagi hari ini tanggal 1 Januari 2020. Ya, 2020 tahun baru. Lihatlah yang Tuhan ciptakan ini, yang Tuhan suguhkan ini untuk kita semua. DJ the Remix. Oke guys, alhamdulillah kita sudah sampai di pos registrasi awal kita. Sekarang kita akan meregistrasi untuk bahwa kita sudah tiba dan sudah siap untuk pulang. Terima kasih telah mengikuti pendakian dan trek turun kita sampai di sini, dan terus ikuti kami sampai ke pos. Terima kasih. Bersama kalian kita sampai. Alhamdulillah.
Tandralili. Tahun Sukses. baru 2020 lebih sukses lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Baper, kami bisa. Bagaimana tanggapan Anda, Bos? Alhamdulillah berjalan dengan lancar. Tanggapan Bos Syarif? Oh, lumayan lah. Anda? Satu kata buat untuk Tandralili, luar biasa. Iya.